Ngachaka kurira ororo akabutuka igo atakwaneti kende takwaneti kende asubuhi gaki nguchuka akara nyama akatoka na damu mpua moja. Mwancho muligereria Oinka TV nebiro biningo kwalega nainde asentunda yende nde nkoletero mugano bomusubati ya mona inde uyo orenga imensi ya Saudi Arabia nyuma yogo chaiga Kenya na gukora emetienyi ang'ene iga igotebekana igasireti ubugima bwaye musubati ngokwanera gakuru kwa Rispa Umbui nabono nangokwana igonde asenka yabo Rispa Umbui uyibono igabona tugukwana urenya gusira asekenyoreke giakera kera niyo kigotoka ime sub location yeri Tembu ime location yeri Tembu ase wodi ya Bochiborabu yigotoka ime ye constituency ya Bomachoge Borabu county ya Kisii na ekeronda senkeye asige siekia ngonde na ngina Rispa uyura chigoto omugano omwenge igoro iyo munyarukoye nganga kianyarete koba gakwenda imensi ya Saudi Arabia na gochaiga Kenya na magega yaye gusiria ubugima bwaye chibona botambe ngoro kwa MC Dudu mwancho murigereria Oinka TV ngokwaregania ndetogenda naye gwika omwelio karibu sana mungina litangani karatu tayanga malita ubuno kurukwa Percy Nyabame Umbui enka yana nagaiga bochi Tembu kera yes mwana one arwarire chiwiki ibere chioka tinaro chena narenge umuntu gochigusira litangani otarado tebinga ngakiarwarite ndiye Rispa nga yarenge nsike yarenge ndia chieto na ndiye ile taiga Kenya ajete Saudi Arabia ukorire miaka ibere ororo unajete igo tariki 24 ajete mbuyare kanya gukora ibintu byaye yes ari buya kabisa kanya gusukurekera abana baye agusukurekera omwana wawe narutaete kwenda school agaika akanyora ebesa abwata agachigwa kana omogondo inche isana agantema amachibesa chiang'ereire ngotiga rere omogondo oyo tindi gochikonyoa akana bwensi tigoraikera nchera iga abwo ndara enkoirana rimo nchiche gwaka nyore chibesa ndakane omwana aende school mwana ibona agatenenera abwo igo bono nkoirana arenge ang'e tariki yarenge tariki ya mutingonya ndi yarenge ari koirana naende Saudi Arabia Saudi Arabia bono yaikeire onyorire ona nanu nkwana takwanete ante na mama gose nimbwate besa ande takwanete kende muburi Rispa gaki togonte none account yao ye simu yao imanye chibesa obwate andigereria iga busa none omonto tabwate are gokwanera takwanete none rituko erimo bono Rispa ndia chagete kurwara achagete kurwara omotinyo yoerete ne chiwiki ibere nagatebia arwarete chioka naende nakomomiokia nyagitari tinteneine komoira kare nkaga ng'aki achagete kurwara andebete nende yare komoroma ende eye nkamoira magena akaigwa amariogo akaigwa ne chintetere tugatira naende akabekirwa amache yes agakanyeka igo gatogocha are buya tugacha rioka ngoika para ngotebia ngwakera abana esimi na ninche omotwe bono twaikire para bana bagacha bagatuoyi bagatoika nyomba iga tukabera nyomba mwana one tabwati echenji nora nkoramokia are karamokirie iga arigereria abana iga matabi tokorigereria gaki Rispa abana bakwanere nonye endagera naria barari
arigereria iga maiso goeta mono ataigomamora nabo akirete ase akirete. Ase nkorwa nkorangeria endugu yane ng'aki naminto omwana oywo abwo nakonya komenta gose inche ntari korora, agantebia moimoke moire nyagetari. Mwana oyio akagenderera korwara igo, agachaka ang'eroreria omoriokana, mama gaki nagotigire. Abwo nyagetari agogoteberia. Nabwo nyagetari agonteberia igo, nkamoboria risipa Nyagetari arario. nyamache, gwantiga ng'aki ogontiga? Gaki roche risipa one gaki ninyare obogima bwa abana baria. Akandigereria iga agakira, tari kong'iraneria gose antebia na yaya mama igwa buna ere, nkamotebia gaki risipa one gwakwana omochando obwate, togokira igo, andigereria iga akira, omwana oyo orenge onyaroka yaya enene, nkamotebia saroni togokwana gaki naye gose naria endagera, saroni akamorangeria mama kanywa echae, amorigereria gochia igoro ase nyoko moiraneria. Na omwana oyonde amokenere nkamotebia nyaroka aye mama kwaniranga mama omino gose naria endagera, bamorangeria, riria agochia kobarangeria, riria bamorangeire obarigereria iga, nkanyora bono ochakire korera. Riria achaka korera nkabatebia genda. Riria natebia abana baria ng'a genda, agakira, akamanya gonkorera iga, mwareria, nkabwata nkamwareria. Bono namwareririe bono nabo akirete aria ase akirete. Igo erio ochireka. Bono namorentirie nkaga iga, motebia gaki risipa, kwana gaki nari abana bararagere, bono aye gaki orakera igo rioka, bono ng'aki abana bakoria endagera, abana aba mbari gochaka kwoboa, andigereria ase kong'iraneria. Achia gotaka gokwana manya kobono motebia tiga kong'usa gochinda, onye gokorera, nonye na ogokura orakure. Ase nkamorigereria nkamotiga nkanyora tabwati enchera ende ndacha motebia, nkarwa ngakira, endugu yane egacha egantebia morusia iga moire nyagetari naende. Nkamoboria naende nyagetari ki bono ngochia, agantebia bono ogenda bosongo. Bono bosongo nkaimoka korwa iga iga, bachire amatanga omochokoro nasirete naende nyomba minto iga iga, nyomba yaito iga. Ase bachire oo barabwo bono inche ntigarete iga na nyaroka yane, ngatebia nyaroka yane iga, tindi korigia bono pigipigi, tiga ndigie egari eng'ire nyagetari. Akambori mama gaki chibesa nchire gokomboa egari, nkamotebia nabo ngokomboa nonye na chingogi echi rende chire nsabuni tokooni. Ngachia tomoike nyagetari bono tokobeka epigipigi egotoika gose masauri etotige, egotoika ase gete yende etotige, totagete egari etoire mpaka nyomba. Nkasoka para, nkarigia egari, oyio agasoka gontiema nkamotebia gaki tata, ancha ondorere amabera, onkonye aye inche na eribu ngokoa, okore ki? Inche mbeke amaguta. Nkamotebia 500 nkobeka amaguta, agantebia inche igoisana. Ekero antebia inche igoisana, nkamoboria bono oire ngotagete mbeke, nokobeka 300,000. Nkamotebia gaki timbwati, aya inche bono nkoe 1000, lakini okore ki? Ong'ire nyagetari. Agakiira, akamboria na chinsa irenge, nkamotebia tiga ndatira tochi eyende nche, tiga ndatira mbeke amache bono riko omosibi, tomanye gokora ki? Tomanye gosoka kogenda. Ngacha ngatebia omwana oyone beka amache riko, agantebia mama amache ndika are, nkamotebia mosoki bono tomosibi. Tokamosibi iga abwo, basi ake iga ngatuma akamwana kaye nkaro akanya akamura agake, nkamotebia genda ondangererie orenge, motebia ache na egari. Bono riria akaminyoka, nkamorangeria, nkanyora omwana oyio ochire, naintwe twasokire twaikire nsa, nkamotebia tata rore ng'a tindi komonyara amagoko anyare buna nasukire iga, bakamobwata na abana bande, bakaturumbokia gochia para bakamoika para, togasoa egari ime tokaenda bosongo. Natoigete bosongo matumaani tinyarochi, ndora rituko rinde mbuya are, obosimu bwasiogete, ndora are aisaransa andigereria, akira, arwa ororo akora ki? Ase ngochia komorigereria, nkomoboria gaki risipa one torigokwana gokwana omonwe oyomo, riria ngokwana egochaka korera. Riria achaka korera, motiga, ndora nkomosumbua ande, nkamotiga,
Ngachia naki togontebia bono omochando obwate gaki risipa, ndouigwete bobe, abanyagitari ngachia nkabatebia bagacha, bagachia komokorera scanning bakonya komosukasukia iga baigwa arore ase omochando ore, bachia komobatabata bamofinya baigweti tari kobuga ande na ayie, bakamobatabata egekuba eke tari kobuga ande na ayie, bakamoramamia omogongo, bakamobatabata bakanyora bagateba gaki oyo tabwati borwaire bonde. Ase ekero bateba tabwati borwaire bonde, oyomo agateba ororo ase konyora chinyigo chiaye chikorete ki? Chire chimbe, chinyigo chire chimbe, bakarua bagantebia omong'ina nobwate chibesa toramorwarerie bono iga agwene, nkabatebia chibesa ekero mwatebire, maete kaiya tokonya obogima bwa omonto, emogontebia na inche nyebange, rituko eri riachuma bono bakamanya gontebia ng'a yaya chibesa chitakeire 40,000, 40,000 bakambora nchitoke, nkabatebia ngwakande esimu yange onyigwe nangotoka chire. Ase ngakera endugu yane esime gocha nkaga iga, nkamotebia yaya batebire echinyigo chire bobe atakeire asibiwe, agantebia ngosibiwa bare bakora ki? Baba buya. Nkamotebia bono kora ki? Rora eng'ombe eywo ong'onerie eng'ombe eyemo, otige eywo egokamwa na eyo omonyene ero naye nonyeroche, ong'onerie eng'ombe eyemo eywo ya ngunchara, chibesa echi angotorera nanchi tokonye. Nabo kwarorire amaene eng'ombe eywo ekaoniwa rituko riachuma, nariria bono abete serious omogaso oywo, nkobaboria naki bono igo nkorwariwa are bagantebia nkomorwaria tore, chibesa chiatokire nkabatebia chiatokire bakambora rirenga, nkabatebia ntwenti, nkwarekomenderia rinde chibe 40, nkabatebia ng'a gose inwe genderera egasi, ebesa nabo nkorigia, ninche emaete buna nkonyerigia, nabo nkonya kobairaneria igo. Abwo nyagitari kisi teaching referral. Ase bagantebia twaigure, ase goika maragoba, nkobaboria naende igo nkoenda are korwariwa, bagantebia kare atiga omoiseke oria arachicha, omoiseke naro ororo omosister bachete nka iga amatanga, ngochia komwakera esimi ogontebia ng'a yaya inche tinchicheti, ngocha koboka maambia nkore ki? Nchiche nari ngocha gocha na chibesa echio. Agantebia ninche baa, nkarua rende nkakira nkarema rende nyasaye mambia ogotoigorera, nkorwariwa are, nabekeire na embeo, ase nkorwa nkobatebia ng'aki embeo eye bono rende mokoramorusia omonwe oywo osabokire, embeo eramwaka, bagantebia ng'a yaya eywo nere emokonyete. Bono rituko erio buna nagesete, nkorwa ororo chiabeire saa 4, nkabua bono tiga ng'are, ndoche otoereire na inche ndarara ake, nkarara inche nkarara, nkamobisia buya bono nkamotuga ekera, tiga na inche ndare nkarara. Erio otagete korara ngokwana are? Tari gokwana, takwaneti nonye na omonwe oyomo, nabo akerete ase akerete, akorigereria bosa iga, okira. Ase ngateba bono tiga ndare, nkarenta ebitambaa biane, nkarenta na ebag yane, nero bono ngotooria ribaga nkobeka ebigoti nse nkabeka nkarara. Bono riria narara ngakara gotabukana, aye omwana oria one enkoe yane are okoyana koria nkaigwa ache, riria ngochia kobokia omotwe gochia igoro, nkorigereria, bakombori ng'aki rero kwarara iga, nkobua naende ngochia korigereria nonya na abasista batenene bosibwane, nkomanya koboria obe gaki omwana one akwete kare, ngochaka gokura oyomo okombwata, riria agochaka kombwata, ngachaka bono gokura, omwana oyoye nkomotwara inga enyaroka, ebamosereti gochia isiko akaenda na abanto bande gochia isiko. Ase bono riria ngochia gochaka komia gochia isiko bakong'irani, nkoirana gocha nkobaboria bono omoyo are gose akwete, bagantebia mama isaransa, nkarua ngaisaransa nsa abwo bono ngakira nkanya korera nsa abwo, nkanya korera nsa abwo nkoboria gaki saronி onye naigwa asogete isiko gwatiga mama omino naye okure otakwanete nakwana kende, ase tarabutoka moyo, ase bono ngotenena naende bono ngochaka komorigereria buya, naende okonyegeria amaiso iga, ogochaka korigereria gocha, nkomotebia gaki risipo neramokire ake, omwana one neramokia, ase akamenya kworora buna ngateba bono okorire, omoika oerire, nkarua ngakira nkarigereria nse bono ngaisaransa nsa aria, ngachaka korera ororo, akabutoka igo.
atakwaneti kende takwaneti kende asubuhi gaki ng'ochokwa. Pole sana mong'ina kero kende abana mbarengo obwate ase family yao. Abana bari 7. Rispa abana mbarengo abwate. Abana abate 3. Abaiseke 2. Omwana oyomo. Bari esukuru. Bari esukuru omoiseke arokorire. Oyo 2 arochiete 7. Noyo omoko omomura arochiete class 2. Mwancho murigereria Oinka TV turase kenyoleke giakera kigotoka ime sublocation ye Itembu location ye Itembu ime yegwondie ya bochibora bwe constituency ya Omachoge bora bwe county ya Kisii turase nkayo mong'ina Peris Ombui uyo umwana oyo munyaruka urwete imense ya Saudia ajale kwa kagusiri ubuma bwaye asererete magokaye mong'ina oyo bunari gani garo mong'ina omutakanwa kero mugakoye na asirete asama tukamagega na bono umwana oyo munyaruka oyo kero kende turatebe nga egenete nere onyare kwa kagusiria obugima bwaye neyegere egeka kimetie nyene nyuma yo muiseko yokoro kwa Rispa Ombui koro emeyense ya Saudi Arabia bono ekero aiki wasenya gitari enene ya Kisii Teaching and Referral Hospital uroire bwaye konyambura atuka na goikogosira kwaye tageti konyora bugweni asenya gitari eyo koreng'ana buna yaganeirie igasireti bugima bwaye asencha etaigwekanete buya koreng'ana na ng'ina mong'ina Peris Mosubati Rispa tachorekanete kale na burwaire buri batebeti bung'ana burwaire bwanyate koba bokumuita mong'ina timaitinga kero kende emiroberinga akimwanye bangire goika bono kubwatikana no gusira ko mwana Rispa akaragio kwenu akaragio kwenu bwe batebetana akore nti Jumaine aya ni Jumatano kigocha batagete bamorente na bamorente kimana ndi bamwenye omwana ono omokogoti akabatena tekonyarikana mwana minta akore ntwara ale nyomba aya ni Jumatano abairi bonse bamorore abasani baye bonse bamorore ikerere nekerete igo mong'ina no kubatebunga kero kende muchitu gokwana na Rispa kero kende agotebi goso ogachete besende kero kende gose muchi gosanga ebirengera ria gotebi nga kero kende murobiri no ria bwa gagitantebete nono munu oyomo una nyamache na nachagete komojere kene nago chakonya kulima limia amaiso ngamatebi Rispa ngwansabete ekebande nkwe obekeri chibesa ogantene naye otagete koigora account yago kwabeka chibesa chiao kwigachera nancho kwang'anke nagacha Rispa ekero ikerete iga togonte nonye na account eywo yao ong'e ATM yao imanye emechando yao gaki nari ndamanya na chibesa chiao nchire isiko mono etari kong'iraneria nabakirete nkamoboria esimi yaye ero nebwate chibesa andigereria iga busa achaka korera ngakira nkamatebi inche ekero gwachete amaene Rispa ekwanyorete nkogacharete chibesa chiao okaira ogakana omogondo oria enusu chigatigara naende ebalance nchitigarete totarakana tokore ogondo agorete ekebe giasara gochi kwagacha nkamatebi Rispa inche arandigereria iga amatebi gose twachete twensi iga naye ngakoruseria chionsi pi ankorera iga tindigaeti na besa yago Rispa eyaye ero nkayiere andigereria iga bono agachaka korera bono buna achagete korera ngacha nkaboria Sharon inche wangu gento nkere ngokoboria mama ominye ATM yaye nkayiere na gaki baba inche nimanyete gochi nkorora eyao inche ya mama nanya gokora ki onye okanyegachete etorarigie asi nkamoboria epin yaye ya esimi nonyemanyete agantebia gaki baba gose nkorora buna agokora naende na ebicha arakoigorera nkomanya ore ase akoigora gochi nkamotebi aro na amaene tokarua togakira tatworogeti kende gionsi ase omwana oyo munyaruka omonyaroka tatworogeti kende yaye nonye na egesinene gaki
Igo gwikira bono muntu tayumanyete ende gionsi igoro ya rispa. Omuntu ayumanyete. Kulengana na kero kende onyoga chete besende na bobisi bwaye. Omuntu tayumanyete. Kero kende mongina rispa konyochie bwaye. Achete bwaye bagaeta n'omogaka oyio oye. Agacha omwana obwate gose emiaka 3. Oyo omonene Oyo omonene. Omwana oyo nabo akinete naende nasomerete intwe tomokorire mpaka esukuru buna tore iga. Bono omogaka nere tware kobwaterana. Yes. Omogaka ochire. Asi. Bono echae nero yare gotokonya echae nchagwete. Echae tebwati besa. 500 igo kwanyora igo naye kwatema koria chibesa. Bono nkarwa nkateba gaki rispa tiga konya goesumbua. Onye omosacha okwangire, inki ogoesumbuera? Ense eye gaki enene. Nogenda ogore akabege kago, tokomenya. Kero kende timanyeti ng'a asa asogete. Mosacha oyo oye kero kende onya gokwana naye gose akwane nonde ase efamilia. Mpaka goikera buna rispa asirete igatararekana na kero kende tagatwara birengera. Nabo agokora ebiasara biaye para na echigari. Lakini rende inche buna ndi bosongo iga tanya koorokia. Nonya na omogaka ekero namorendete omwaka oria oerete omogaka okorwa asira na emiaka 2 akorire. Na emeti enyene iga. Nabo are goika abwo bosongo, naye tore nse aria Kista Mariana, nyaki tare gochacha korana na omogaka. Nonya na oyo buna arwarete iga tore nyagitari, inche taigeti gochacha kondora nyaki mama mochandoki oyo. Tageti asende inche. Ndaeti ng'ainereria oborimo. Yaya inche natabeti nonya abaamate nyaki, inche timonya gosumbua abana. Abana naba? Abana naba. Abana nabane. Abana nabane. Abana nabane. Abana bono ekero bare abana inche nkoboria omosigo oyo noyone. Nimbwate abana 7 naba. Inche bono tiga mbeke naba na abakogoti bane. Ngakira. Ebanyete gokwana nkabatebia inwe genda, ororo momanyete ororo, genda inwe moborie. Ekero bachia koigwa igo, mbanyoreti ripoti ende yonsi. Na monto onde bwensi taiyonya gocha iga nyaki, na mwanyorire obokong'u, abana abanto batagete. Monto taiyonya gocha iga iga. Ngatebia. Igo bono nakwo ogoteba ng'a omong'ina abana ba rispa bono batigaire ense ya amagoko ao. Batigaire ase amagoko ane. Monto taiyo. Kero kende buna oroche obogima bogendererete naye buna bono omwaka taiyo. Kero kende abana aba ng'a bachia gokobera omosigo kobakinia na kobagendereria gochia bosio. Nabo nkobakinia. Nabo nkobakinia. Ase nabarusirie baikeire iga, ninche bweka amanyete. Naende Nyasaye nabo akombwatesi. Omong'ina natebire mbuya mono sana ase eng'encho yo kotema sana gotoa omogano omong'e igoro ya rispa oyo ore omonyaroka igo nere togoteba pole sana. Tiga Nyasaye akoe oboremo na nare na ekerenga kiegere konya otwarire chimbande chiaye ng'a igo ogenderere komorora. Natebire mbuya mono sana. Mwanche morigereria Enka TV ase ekenyoro eke iga gia kera tore ase enka ya omong'ina Peris Ombui oyo togenderete gokora chinkwana nere agenderete gotwerera ase oboime igoro ya ogoseka omwana rispa oyo orenge omwana oye okarenge omong'ina. Nere omwana ono omonene. Oyo orenge omwana oyo omonyaroka omonene kegima ase efamilia eye. Mwanche morigereria Enka TV twete koirana ase egeka eke tokore chinkwana na moiseke omwabo rispa nere ore ase enka eye koratwerera nere nki amanyete igoro ya rispa alafu totarakora omogano oyo ntochi gokoretera abana baria atigire maega onyara koba gokobarora ng'aki bakororekana ekiagera nabwate abana 3 omwana omonene omonyaroka okorire esukuru na abande mbaro bagenderete esukuru goika bono. Gosaba mwanche morigereria Enka TV tochiandare ekiagera geka eke kero bosio koirana nde na omonyaroka oyo ore omosubati omwabo rispa nere aratwerera ng'aki amaete igoro ya omonyaroka omwabo. Eye Enka ekorokwa Enka TV ekero ngogotebi ng'a buna botambe megano goika tokoyeretere buna ere neba emekong'u buna eye. Ende ase obwango iga twabeire togokora emegano emekong'u sana ya abana abanyaroka abo bachire kwerigeria ime ense ya Saudi Arabia, lakini goika iga nkanyuma ya banyorire ganto baria karia kero kende toratebe babwenerete kwegokeria nabaibori kogokia basiria amagima abo. Je, mochando rorori oyo koirana tore ase egeka eke kero bosio tochiandare. Mwanche murigereria Enka TV inyora ng'a bado no tore ase ekenyoro eke gia kera kegotoka ime sub location ya Eritembu location ya Eritembu bado ime ward ya Bochiborabu
imeye constituency ya Bomachoge Borabwe county ya Kisii turasenka yomong'ina Peris Umbui aiga tarimo gokoro ikiagera omwana Rispa Umbui uyo renge miensi ya Saudi Arabia kurire mitinyene yo kaiga Kenya nigo asiriti bugima bwaye na emiroberi yo komoene nigegenderete nyuma yo gukora chinkwana na ngina Rispa wono tete kora chinkwana chinyinge na moise ko mwabo asenke yabo nera tabirekero kine ningiamanyite igoro ya musubati mwabo yore Rispa bono togotebanga uri nyagusira karibu sana mami. Asante. Elitanga karatutenga marita ubuno kuruko Maria Tangor Cross oyo Bumbui. Yes. Rispa ni sister yane. Aiga nonka sino. Aiga nonka. Aino yokalenga. Njino yokane. Yokane. Rispa nero monene. Rispa nero musiko monene. Asante sana kero kende litanga ntionte pole sana sugo siria sister ya nene ime yenkeye no nyumure no bororo nenya sai na manyete kero kende karado tebianga yo mugano mwingo matigoro ya mwezi 10 igoro yo okugenda kwa imensi ya Saudi Arabia kuira na iga Kenya unaruwa tena kero kende una haikirite gusiri buguma bwaye. Rispa aluete Saudi tarehe 24 December. Na bachite karibu. Yes. Sikukuwa hapa. Akanipigia simu. Haikuwa lengi. Nilikuwa Nakuru. Kunipigia simu nikamwambia sikuji, wacha nikuje date 2. Akaniambia sawa. Nikakuja hiyo date 2, tukakutana yeye, tukaongea. Afya yake ilikuwa sawa, haikuwa na shida. Nikakaa hapa wiki moja. Nikarudi. Kurudi tena nilikuja vile watoto walifunga shule. Kukuja Rispa alikuwa sawa, tulikaa, tukacheka. Sikuona shida nyingine. Sasa ni Wednesday ndio nilikuwa nataka nifanye nini? Nirudi. Akaniambia wacha kurudi, wacha utaenda ni Sunday. Nikamwambia sawa. Rispa hakukuwa na hali nyingine yenye tunasema Rispa alikuwa na afya nyingine ikuwa sawa. Afya yake ilikuwa sawa. On Wednesday saa 11. Rispa amefanya kazi tangu asubuhi mpaka hiyo masaa. Lima orega gusukwa chile Nakuru. Niko hapa. Sijaenda. Jumapili kwa ndio washi toka tenini. Sasa hiyo saa 11 akaniambia nahisi kama tumbo yangu si sawa. Nikamwambia kama si sawa, si ungeenda ununue dawa hapa chini ufanye nini? Ukunywe. Akatuma mtoto wake mwenye anaitwa mama. Mama akamletea dawa akakunywa. Kukunywa akaingia karara. Tukakula sapa akaingia karara. Ako sawa. On Thursday ilikuwa kitu saa 4. Rispa akaniambia tena nasikia tumbo yangu kama ijakuwa sawa. Akaenda kliniki nyingine yenye iko hapa Magena. Akatibiwa, akawekewa maji, akatibiwa. Akaambia mama nimesikia kama niko sawa, tufanye nini? Turudi kabla hii mvua haijanyesha. Akafika hapa saa 8. Saa 8 akakuta nimeshatengeneza lunch. Nikamwambia wacha kulala, nataka ukule na nikutengenezee na uji ukunywe na hiyo madawa. Fanya nini? Ndio ingie ulale. Nikafanya hivyo, nikamtengenezea akakunywa, akaingia karara. Ikafika usiku tukakula. Kukula akaanza kama ni kutabika. Akatabika, akamaliza. Asubuhi Friday nikamwambia mama fanya nini? Rudi kwa ule daktari umwambie akupe dawa ya kuendeza na dawa ya kustopisha kutapika. Mama alifanya hivyo akaenda akaleta. Rispa akakunywa, akakata ile mambo ya kutabika ikaisha. Tukakaa hiyo Friday, Saturday. Ako. Hata kama hana nguvu lakini ako afya yake ikuwa mbaya. Ikafika saa 6 ya mchana. Rispa yani miujiza ingine yenye sijaiona mtu akikonjeka hivyo. Litukulia Alhamisi. Lia Saturday. So Saturday litukulia Alhamisi Mario gachire atene nilio kuruka kwae. Friday atene nilio kuruka kwae. Saturday akaamka mzuri. Hata kama hana ile yani ya kuongea sana lakini alikuwa sawa. Akaniambia ambia watoto wasinipigie kelele waende nje. Nikamwambia sawa. Akatoka nje, akaoga, akarudi kwa nyumba, akalala kwa kiti. Kulala kwa kiti ikafika saa
saa 6. Dispa macho yake ilitani yellow. Saa 6 ya botuko? Ya mjana. Mdomo yake katani yellow, mikono yake katani yellow. Nikauliza mamangu kwani shida ni nini? Nikamwambia mama labda ni maji imemuishia. Wacha tumpeleke hospitali. Tusimpeleke huko chini. Mama akaniambia tuende Ugembo. Nikamuuliza Ugembo kitambo gani? Kitambo tufike huko tuende Nyamaje ndio karibu. Tukaenda tukafika Nyamaje. Dispa alienda akapimwa kama ako na malaria. Nyamache. Kupimwa kupatikana na ugonjwa. Wakasema madaktari walisema wacha tu tumwekea maji labda maji imefanya nini? Imemuishia. Dispa akawekwa ward, akawekea maji. Ilikuwa juba 12 ya 13 ikakataa, ikafika nusu ikakataa. Hiyo ni Saturday. Sunday ako sawa hata kama hana nguvu lakini ako sawa. Ile maji yero iliisha. Ikaira na burunge. Sasa Monday ndio hiyo sasa. Nikamwambia mama, madaktari wakasema juu hatuoni ugonjwa, wacha tufanye nini? Dispa afanyiwe scanning ya tumbo. Tuone shida nini? Shida nini? Labda ni maini iko na shida. Aenda afanye nini? Angaliliwe kwanza. Tukasema sawa. Hiyo madaktari akaendelea kuongea, mama alitoka nje. Na yule daktari akatoka nje. Dispa akaniuliza, mko na pesa yenye mnalipa? Nikamwambia pesa haina shida, niko na 2,000 hapa. Tutafanya nini? Tutajaribu. Vile hiyo sasa ilikuwa, nikaongea na mama nikamwambia na ambako huko kabla masaa ijaisha wakupigie hesabu tujue pesa ni ngapi. Tufanye nini? Abuja gitarele mlimo Nyamache. Nyamache. Okay. Tufanyaje? Tutafuta haraka kabla masaa ijaisha. Mama alienda akashughulika hivyo, akapiga hesabu, akaleta ile. Nikapiga simu huko. Sikupata, lakini nikaingia kwa mshwari nikafanya nini? Nilitoa pesa. Tukalipa. Nikamwambia mama ujue hii pesa haijatosha, kitambo mfike town na masaa imeisha. Tuende home, kesho tufanye nini? Tuone kama pesa ikipatikana naenda kufanya nini? Hiyo scanning ya tumbo. Ngo scanning igatakero cio korero ime yenye gitari ya Kisii. Ya Kisii kuso Ugembo. Lakini wakasema Ugembo ni Wednesday. Tukakuja tukalala hapa, nikamwambia mama si leo ni Wednesday. Ugembo iko na nini? Leo ndio utampeleka. Mama alienda mapema. Nikaita mtu wa pikipiki akamchukua akaenda mapema. Dispa alifanyiwa hiyo, hakupatikana kama kuna ugonjwa. Wakalala wakarudi hapa Thursday. Hata kama wamerudi, hali yake kukua ile yani ya kusema ataenda kukufa. Nikamwambia mama kitu yenye tutafanya, tutajaribu kufanya nini? Kumforce na chakula afanye nini? Akule. Na nikamwambia kuna vitu yenye inaleta appetite kama ngoja Rosi. Nonyagwa tabange kiusinge komineta ke hege swali mbuya. Lakini ndo bwana sina ndara ku mwarure Nyamacha. Charure Nyamacha tuachireka. Nyamacha mwakorero scanning. Nyamacha takorero scanning. Ngai mutumira cyo korero scanning. Ugembo usibusongo. Okay. Mugatebanga tie mocheka murigie beso maiko ganda. Okay. Tukacha irio, tukalala Monday, Jumanne. Scanning ile ngewa ni CD clinic ya scanning Ugembo. Lokanye mwacholi Ugembo. Ngate mama juu kuliko tuende huko, wacha tuende hapa. Okay. Wakaenda wakakora agakorero. Lakini ugonjwa ukipatikana. Mvua ilinyesha mingi. Ndio achiete kwa korero scanning. Wednesday. Yes. Ugonjwa ukipatikana. Mama akasema kuliko amweka ward, wacha tufanye nini? Turudi nyumbani. Wakakuja on Thursday. Yes. Dispa alilala Thursday, Friday, Saturday. Ako tu hata kama hana nguvu lakini ako sawa. Anakuangalia, anakuambia sitaki kelele, nimechoka. Kumuuliza huyu ni nani anakuambia. Ikafika on Monday. Nikamwambia mama juu hakuna haja hapa kwa nyumba. Igo Jumatano ya ikiri mwakorero scanning mwiranire ka uruire bwaburire. Mwachireka igo bali Aramisi, Juma, Saturday, Sunday, Monday ya ikiri. Monday ya ikiri. Ngati nanga mate hakuna haja hapa. Na hakuna haja tuite pikipiki juu
Hii hali yake akai. Ana nguvu. Lakini ile macho ya yenye litani yellow iliiza. Ikafika hiyo Monday nikatafuta taxi ilimpeleka mpaka town. Mama akaniambia hii taxi itakuwa expensive. Nikamwambia juu ya shida. Akipelekwa huko inakuwa nini? Inakuwa shida. Passenger shida itakuwa juu, gari inaenda ikisimama. Na huyu ni mgonjwa. Mama akafanya nini? Akamchukua na mtoto wake. Nikamwambia mimi nimechoka. Fanya nini? Mtoto wake mkubwa. Akaenda na yeye. Sasa tunaendelea kuongea na yeye na simu. Nikauliza mmefika? Tumefika, lakini tumewekwa nini? Kwa ward. Kafika ni Jumanne. Nikampigia simu asubuhi. Ameshughulikiwa. Akaniambia yeye ameshughulikiwa. Wamemtoa damu nini. Lakini hakuna ugonjwa. Na mimi on Wednesday nikaenda mpaka huko. Kufika huko hakuna. Lakini daktari akaniambia watamwangalia waone vile hali yake itakuwa. Nikatoka hiyo Wednesday, Thursday tena nikarudia huko. Thursday wakaniambia anafanyia nini? Wanataka kumtoa damu waone kama ako na meningitis. Na nikauliza yule daktari, nataka kumtoa damu? Nikauliza mtu mwenye anafanyiwa hiyo meningitis, si lazima ongee. Ukobwa kero kende amanyinga abashe kala tumuchando. Nikauliza mtu mwenye ako na meningitis, hata kama sikusoma, najua anaongeanga. Ukusoma? Nani ukusoma? Sikusoma sana, lakini najua sasa. Nikamuuliza si ana mtu mwenye ako na meningitis anaongea. Wakaniambia wanajaribu. Kujaribu wakakuta hii ana hiyo meningitis. Tena sasa wakasimama wakasema natakikana kufanyiwa analysis ya aoshwe nini? Damu. Sasa ilikuwa hiyo Friday sasa. Friday sasa nikauliza mtu mwenye anafanyiwa hiyo analysis anapewa dawa yenye naosha nini? Damu. Lakini wakasema watoe 40,000 afanyiwe yenye analysis. Kabla ya hiyo nikamwambia mama, hapana. Analysis mtu anapewa dawa ya kuosha damu. Mama akasema hapana, anaenda kufanyiwa operation. Lakini mimi roho yangu ilikuwa inanidunda sana, nikamwambia inakuwa ngumu. Nikamwambia mama, ongea nao kama watakubali, aenda fanyiwa hiyo. Akitoka huko akiwa sawa, tufanye nini? Tuwape pesa Monday. Mama akaambia hapana, tafuta pesa tuma. Mimi hali yangu ilikuwa sikukuwa yani wanaongea lakini nafuruta tu nyuma. Nikamwambia mama, unajua saa zingine Lispa amewekewa hiyo oxygen. Na hiyo oxygen labda sasa unajua huwezi jua ni nini itafanya nini itahappen. Mimi hiyo nimekataa. Wataka ukua moyo? Nilikufa tu. Nikamwambia ningetafuta mtu anisaidie na hiyo pesa, lakini roho yangu ilikuwa inafanya nini? Inanifuruta juu Lispa kuna watoto. Yeye ndio tegemeo. Yeye ndio kila kitu. Yeye ndio mama, yeye ndio baba. Na hapa yeye ndio tunaangalia sana. Mamangu akaniambia hapana. Ikafika saa 11 akanipigia simu akaniambia uza ng'ombe. Ufanye nini kama umeona kama hiyo ni shida, uza ng'ombe. Tukauza ng'ombe. Pesa ifanye nini? Ituma. Lakini ile kutuma nikamwambia mama, wacha tu alale mpaka kesho. Nikuje na hiyo pesa asubuhi. Mimi roho yangu yani hii kukua yenye naangalia tu lakini nafuruta. Wakaniambia sawa. Nikamwambia ng'ombe imeuza 22,000. Hiyo ndio pesa yenye imefanya nini? Imepatikana. Mama akaniambia sawa. Nikamuuliza kama watakubali wamfanyie tuwape pesa yote Monday. Hiyo lakini mimi kupigia mamangu simu na tunaongea Lispa alikuwa ana nguvu. Juu nilikuwa tunaongea na yeye na video.
kitu kilini najua yani tunasema aje sasa, yani moyo ilikuwa imekataa kabisa. Kidogo ukaishiwa na nguvu. Nikaishiwa tu, nikasema gai ni Mungu tu atafanya nini, atasaidia. Kwa mule mugukona ni video asesimi kero ukaruranga chinguru cha mokeire tali muntu le ukiangalia lisipasula yake na hii asubuhi walikuwa wameniambia nini, ameara nyama. Akaara nyama akatoka na damu mpua moja. Mimi sasa najua hiyo sasa roho ilianza kunikataa tu. Konyolile nyamande hata chakula. Kama akaniambia fanya hivyo, nikamwambia mimi na kwa shida. Sasa ikafika saa 2 tunaendelea kuongea, lakini mamangu nasikia sasa mamangu anaongea kama mtu mwenye anaogopa. So Rispa yekero mwale gukwana nere ngukwana alinge kiatora gukwana nere na bana kumvuringa uyo ningo tenonte yoyo mama uyo Sharon uyo ni yani ekerare Kisii Teaching and Referral Hospital ngukwana mulenere bado nale kumvuri na kiugwete tenonte vinga onsingiseli sasinge kama usokwana kurumenga buyande. Nasa nikimuuliza kwani nasikia aje, ngolero mutuga. Kirako nyakali mutu na kiraliende na muligene nyamanza tu. Lakini wana ilivika ile yani ya kutatanisha. Mwacho muligereria Inka TV aigatula sekenyereke bado giakera kigotoka ime iyo sub location yeri Tembu ime ye location yeri Tembu yigotoka ime ye ward ya Bochi bora wime constituency ya Bomachoge bora bwe county ya Kisii oyo togenda gukwana nera iga muligereria Inka TV musubati mwabonye gusira Rispa Umbui abatema gutwerera buna bale gukwana na kero kende gwikera buna Rispa chinguru cha mokete na kero kende gwikera sagusiri bo mabwaye mugakwana nera sesimi sio asesemi na alikuwa enda twakwana nera lakini ilio mwali chitondero lili ndweto ni Thursday Thursday na ndweto Friday nikamwambia mama siendi juu mimi ndio nilikuwa hapa Friday na watu waendelea kukwana barabu ya sana lakini sasa ilifika ile ngavuli mama urusi womu ikayaya naki ngaya menya kitali batevile ontiganda chiko kolero operation hiyo na gote lakini wana sasa ilifika dispandio tegemeo dispandio alikuwa amepanga mtoto wake aende nini aende shule dispa alikuwa Friday yake ilikuwa Friday usiku saa 5 arudi nini Friday haite tegoseyera gosia tetebone ya sirete aliata kire koira na Saudia alikuwa anaenda Qatar kwenye uchenchi libona tali kwenda Saudia wana kwenda Qatar sasa kupigiwa simu hiyo kitu mwacho muligeria aiga no bororo bonene anyana bo rosi yule muswati mwabo Rispa ngotemale gutwerera sobo ime litukilio igo gwatemanga litukilio asirete nali atakere ko genda imensi ya Qatar tukilio asirete ali atakere ko genda chukonya nali antabiringa tikangende ndale na kimwana na kwenda skuru kuna shamba yenye alikuwa amenunua achalipa amalize aweke na hiyo mpango ya shamba na mtoto aende shule lakini kwa bahati mbaya sister yangu alikuwa pole sana kero kende timanye tikose na igetaye kogotebia se kero kende nyobegete besa ande kero kende era konye nonye mwana oyo gusera arusi kero kende genda bintu binde kanya taranta enje kende nyataranta ikende juu tante abatikende bana hiyo mdomo vile ilikataa kuongea ni hivyo tu tasingine tulikuwa tunafanya na yeye sign na Muingereza ananifanyia sign mama akitaka kuniita ananifanyia hivi
mwana yo manene konyere una mugukwana konyekire kumanya kende nera agukana konyatara mataikende mwancho murigereria Inka TV na mayenda manene na kero kende negento gitari kumenyekana buyekero muntu buruire bukurigi bwabora na kero kende ukorera gusiri bugima bwaye nonya nyuma yeni bukurigi gwa gusene konyo bugima bwaye baro no turase kinyore kigagia kera asenka yomongina Paris Ombui uyibona utigaire nero mongina guso utigare to mongina mutakanwa nyuma yo mwakoye gusira wono umwana uyu munyaroko monene Rispa usiriri bugima bwaye utigira abana batatu abukero kende na barubira chikobo musigo kubagendereria na kolengana n'emisingi iringi nabo bigete yo kwanekinga nkonyora bale chisemi kira chikubakonya Rispa igachiete boye bagasinyana no mwakoye akamwa gusakana chekine yukwira na sinka yabo nyuma yaye korosi mirobuli na kogenda ime yense ya Saudi Arabia abwasa kolite myaka 2 na Kenya na korosi mirobuli yo kogenda ime yense ya Qatar unatwereire mwisiko mwabogaiga okoro kwa Rose kero kende abana abantu banyore inde barorekane gose kero kende bachigo twaro muchando no bari nabatore gusabanga kero kende bale gocha barorekane tubamanye mbara byaba kero kende oliora ataka kubakonya senchira ya mugose inde ndi bagenderere skuru ikera bono na bemiremera chikoba makongo nabo baranya ko bakonya usekero kende ayo gusaba ko ngoro kyo sibirengere byambire byo kusaba kwana na gotaba wasaidia watoto wasome chuma mangu ana nguvu na tuna tegemeo lenye tunasema kuna mtu mwenye ako na kazi na watoto iko ayengi okora nakuru inafanya yani ile biashara nguo ni kibanda juu ya kusaidiana tu yani ile kuliko kaa hapa nyumbani wacha tufanye nini utoke kidogo uone kama utapata hata kama ni shilingi 2. Yes. Anyway, Rosi pole sana. Asante. Nyasaye tigabale myenda aba bolemu. Asante. Kero tuguchigora arora abana bono banye gusira mwancho murigereria Inka TV uyo tubere twakora chinkwana nere mwise ko mwabo Rispa mwise ko gatatu asenkeye kero kende gukoroka bicha ntuchikoreta abana baye Rispa uyo bereka gusiri buguma bwaye kero kende chikobarora tipeti gusoma mwanene nanyara ko bagukwana nganemo kirigetanyarikane nabo bakorekana guka tuchiandale mwancho mugire Inka TV kero turasenke yo mungina Paris Ombui mwancho mugire Inka TV asentunda yende bono igotwiranire na abana ba Rispa Ombui yo lenya gusira bono kero kende twotaka konyora ibicha kamiri kinirene ntoikeretio yo moyo romo kepie kiagera nigo kero kende achire ko gosole na bamwabo lakini tuikira konyora mwiseke gusoma nyaruko monene o Rispa uye gotebekana okore class ye 12 no yonde narega iganere mbachiko toteya marieta ntukuchiko boli mange asingincho mwanchu murigire nigo turaba sekoleta nende amangana nde yale amao bona baguchiko toteya marieta kero kende kana tutebe ngono kuro kuba Sharon Kerubo Yes. Wakorite form 4 bona wakorite matem Last year. School kwa soma ki group MS Yes. Komaniti konyara grade keke C-. Kero kende birangare vya onki otete guchia gusomera Mass and Communication Media. Mass and Communication. Yeah. Okay. Kero kendo iyo minona kia group Vivian Mora class irengar Class 7. No iyo ndo moke utaya kia group Brighton Nering class irengar Class 2. Kero kende antebe pole sana nyasaye nabakonye nitwaro walemu nyasaye naro ikegera bono tukumanyanga kyabirengeri keke mwikire gukina na nyasaye nachago konyo you go to school osome elinde ababande bacha kubwatia chimbaratirichu mucha gwikira ni ukogana kwa mama mina sio kero kende nkiora tabe murigereria Inka TV Chimbati mange chinga tanara kukane support kurasa ba mndo nyare ko bagingonde skuru konya tenda bangu mona nare kwanda ni process ya gendrete mema mwaka gusira. Okay. Yeah. Pole sana mwancho murigereria Inka TV buno igweto nero munyaruko monene regenta go sabankiringa undora atake ko mokonya aragendere skuru gosekero kendo chigwikirania ndota yaye na gokonya abamwe abo asinchira ya mugose yende
banyale kuba kwegendereria kimasomo mwancho murigereria atimati gose kwenye mwagambire na mamu mino kende iga gotebiri bintu bibiri bitatu iga kwenye ntoragamba mangi kuri plan tabati ni skuru yeah totach kwenye mengi agashaka rwara yeah kero kenda se maybe esimi ya mamu mino no nyuma yete ko operate kero kenda mate pini chae na kero kenda bobisi bonde maybe account iga oranyana ko maybe go access timaiti kende gans ko mamu no tachitu koroki tante beti kende gans yeah. Oh my goodness, pole sana. Actually tiga tubaganiria maya na kero kende umwanchu murigererio nka TV abeko bagentege ko sana lakini rende nigo tugusabire familia ya Kenya saba konya babolemu rinde bagendera gusoma sinchira ya bene na banyare ko bagwete na gwikirania kero kenda magani aringi na bwate yo kubaire skuru ase enchira enkiranu kima tumete gusento chikonyoro mwaka yo mukuru ase kenyoreke nyuma yo kurora abana baye rispa na bwaba oyo mutayo oyo kero kenda ogenda chigosori chere kinomoke class iringo bate bale class 2 igale class 2 se grade 2 kolengana na CBC nchigento kanacho kubasaba ngelinga mutu warobole skuru munyala ko mukugenderera na inde mwete buya muche kwegenderera na gwekonya na kero kende na inugo konya abandi so we wish you all the best. Thank you. Yeah, pole sana nyasaye tigaba obole mwe umwanchi murire nka TV tutaka gotema gusentonyo ale mwa matondo yo mukuru ase kenyoreke ya kera nera chikoto birengereri byaye inde tumaye gukora umugano w'ikuru ase kenyoreke ya kera kigutuka mia sub location yeri tembu ase location yeri tembu imeye wodi yabo chiburabwe constituency ya umachoge cha ebo bachoge burabu county ya Kisii umwanchi murigereria nka TV una nakomanya kwira nande noyo mubo banyakenyoro na indeed na beire nigesia kenene komonyora oyo mubo bagaka banene kurwa sekenyureke gya kera ime yesa location yeri tembu location yeri tembu gode yabo chiborobwe constituency yo mochogo burabu county ya Kisii ekero turasenka yo mongina Paris Sombui uyole mongina mutakano nyuma mwaka wegusira na inde bona na rusiriri no mwana rispa uyogera to ikaga igasingincho kumanya abirata to rispa buna tuko kumanya nigo hachite kwirigera imiensi ya Saudi Arabia kaira na iga Kenya agakora angimitinyene agasiria ubugima bwaye buna abanyareko bagutwerera mamu mwabo umunyene na mwiseko mwabo uyo oreyo gatatu kubwatia rispa bono tiyo tuchikumanya elietari mugakoyo inde tunyareko ba tokonyole birengeri bya ibiri bitatu turakora umugano yo sekenyure gya kera karibu sana mwaka asante litangani karatu ya malita ubuno kuruko amalidani ngoruko kefa unduso kefa unduso aige kenyureke na ukurwa Jalinguru aninka. Iganinka. Oyo no mwana no sereto yo mumromi ntonguru nyuma. Pole sana. Kero kende tima tibirengere bya ombire bye kubwate kana nugo sira ku mwana rispa. Ogosira ku mwana rispa. Garwalite. Na Dubai obeire ga ku last year. Dubai yalingo Saudi Arabia. Saudi Arabia. Ono ku last year no alega iroja mangana ya COVID na baba bae tutanga kero kendo iranire ono mnale alenkaga gaje takarwara akairu nyagitali ya maji akairu ya maji akarwale wakabekirwa maji jijuba 12 ekarolekana na change technology teyo akaira naye kwenye bwirire akaira na bakanka naenda akamenya kurunka akaenda busongo ono mnachete busongo agajaga kurwale gworo lakini oroje binere kawaida lero umuntu agupima umanya kurwale bakaira ibifaa byo kumupima bagaje kumupima lakini kwenye machibu taraja onegera machibu gachete bagateba abwenete gusibegu dialysis yako dialysis bateba bona batete jibesa cash bamenye wanse komurwali ono lito tu igura mangana itu aligiri chibesa ebata gete 40,000 tu aligiri 30 tukarua ro mwana naro yonka ule bosongo mumuro okole mirimo yes no musubati nara nero okola general
konyochira ase eng'encho omwana onde onkasira konya mbarairana tukabanga goteba mambia okoimoka mambia mogende mobwatane nori wakare bosongo egere mwakane chibesa echi mobabori echi chiatigaire tosionya gotuma baadaye lakini bagendete komorwari bono riria tokagete narende ngokibore buya erinde oyo agende achiko koira chibesa echi achake korwaregu obotuko obu ogochigokie esabato obotuko obo echuma morogoba nari chikurate chiansete gwakwa bono tochigosoka tokonyana na omwana oyo okorire ki orarire ase rende eplan eri konya twabangeire gochi korwaregu bono egokuba bono nabo asire igo. Pole sana. Kero kende tumetekera ngere kiongere kieke chese familia. Family ndi goso omwana oyo osirire bono gasirire kende ngero keokoro nemiroberi yaye kubangu kera yabangiru aenegu erina mang'ana yere aye no mwaka omonene bwekinyoreke kero kende nabegoikera ng'a omonto oborwaire kobwarigigo bwaborire abantu batwara ebirengere ria hapa na pale no mwaka bwekinyorungi kwacho gukwana igurengana unesho tingokwana kende eng'encho yaye omonto ekero akure mang'ana namanga gokwana ogokageru nokonge gokoba lakini intwe buna tomanyete eng'encho yaye abanyagitari mbatebete na konye otwarire oborwaire chinyiko chitari gokora gasi naikiango chikogera chikosibegu bono kende ngeyo torakora egento tokobwati nori opimete akanyora omochando lakini eki abanto bagokwana kerakio inka gwaire ekero omonto asirire naba amang'ana agokwanwa amange lakini intwe bono ekene tobwate ngeri kia abanyagitari buna batebete gukorera omwaka kero kende gosaba kwangorokioko gosaba kwangorokioko ogosaba kwana naye ngosaba nyasaye abe enkeye abokonyetang'ana buna omogaka oyo asirete nomwana oyo buna asirire omaete nabekorete ebirengeri ebinge lakini nyasaye abokonyetang'ana na okoborokia eki babwenerete gokora eng'encho yaye kobwatikana na amakweri aye nabo oranyora abanto basirire bagokora ebinto bitabwenereti norogende gose bagokogera nogoitu gose noborogi eyesari ebirengeri biabo igo naye ngeche kogwisi nonye ndiye ngonyarekana amasaba amange akoru nyasaye abe ase enkeye abarae eki babwenerete gokora eng'encho nero obwate richiuri ekero twatebire mbia mono sana omwaka ase eng'encho okonyora ebiro biago gokwana na Inka TV chingaki buna echiga twatebire ngora sana nyasaye tiga baborema mbia mono sana. Thank you so much. Asante. All right. Mwacho murigiria Inka TV bono goikera buno tugoikera omwaerio bw'omogano ya serit koria rero mogano twache kobwatia bw'omusubati Rispa Ombui musubati uchite kwerigeria emensi ya Saudi Arabia kaira na iga Kenya nyuma yo gukora emyaka ibere karosi emiroberi na ndiyo kuira na emensi ya Qatar lakini rende ekero emiroberi yaye yaikeranire agaika karwara mwari agakorera gusiriba guma bwaye korwase kenyereke giakera no tugukorera omogano yesu ritukorera tinkwe bagwakambia mono sana se bali bonse twabwatana na singincho kwa ene kinga ekibichango gochera kirebuya sesemelie camera Brian McKnight na baigo Bridget Kerubo ase amangana editing na kwa ene kinga video chinko gochera kira senchera entoeraru no koreka nokuya omocho koronya mora ngoteba mwensi mbia mono sana korwase kenyereke giakera kigotoka ime ye location ye Litembo ase sub location ye Litembo boigo ebukwodi yabo chibora ime constituency yabo machoge barabu county ya Kisii gwikira buno gukorera omogano oyo chebona botambe nkoro kwa MC Dudus kugosaba ogendere kurigireria Inka TV channel yawe na Mbeya.